Dem baş qutabiyên xweştivî. Em hîn geştneyek bo tomarkirina waneka diya babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana me ya evro her bendê pêncê mugnatîs pişka 5-3 hêza mugnatîsî. Qutabiyên xweştivî di vê pişkê de me du curên hêzên mugnatîsî hene. Em behsî ya yekê bikin. Hêza mugnatîsî ewa kar li bargeheka li vok di nav biyavê mugnatîsî de diket. Em bêhne pênasa hêza mugnatîsî. Ew hêza kêşkirinê ye yan jêkdîrkeftinê ye çêdibît demê bargên yan bargeyên karebê dilibin yan dizivirin. Qutabiyên xweştivî em bêhne hawkêşa wê jî. Em bêjin biya F me hêza mugnatîsî F yeksane Q VB sin theta. Qutabiyên xweştivî em bêhin ku her yekî ji vana çi hêmayet ev hawkêşê de em bêhin behsî F bikin qutabiyên xweştivî F ev hêza mugnatîsî ewa kar dikete li ser barga li vok di navê biyavê mugnatîsî de û dihête pîvanib Newton. Q bargeya karebê ye yeka wê jî kolom e. V lezatiya bargeya bo nav biyavê mugnatîsî yeka wê jî metr ser çirkê ye. B biyavê mugnatîsî ye dîsa dihête pîvanib Tesla. Theta qutabiyên xweştivî goşeya di nav beyna bêjîn V û B de ev e jî nisbetî yasa hêza mugnatîsî. Qutabiyên xweştivî em bêhîn çend pisyara jî ser ev hawkêşê bikin. Pisyara me ya yekê ew hêza kar di bargeya li vok di nav biyavê mugnatîsî de diket li ser çi bende. Qutabiyên xweştivî ev pisyara li sala 1997 û 2007 û 2008 jî de hatibû. Hêza mugnatîsî li bende li ser em bêjîn reqem êk qedarê bêjîn barga karebê yanî Q. Dîsa bende li ser lezatiya bêjîn bargê bûna biyavê mugnatîsî dîsa bende li ser biyavê mugnatîsî û xala çarê jî qutabiyên xweş dibî. Êfa me bende li ser goşê ev goşe tête navbera bêjîn V û B de. Qutabiyên xweş dibî bihên kengî hêza me dibîte mezintirîn biha û kengî hêz dibîte kêmtirîn biha anku sıfır û kengî dibîte nîva qedarê mezintirîn biha. Em bihên ya êkê em bêjin qutabiyên xweş dibî hêza mugnatîsî li ser bargeha li ser bargeha ku li vok dibîte sıfır demê lezatiya barge vî terî bîtin gel biyavê mugnatîsî bî. Anku heger terî bi qutabiyên xweş dibî ev goşe dibîte sıfır yan 180 çi sıfır bît an 180 bîtin hêza mugnatîsî dibîte sıfır. Em bêhne ya duya qutabiyên xweş dibî hêza mugnatîsî serbargeya li vok mezintirîn qedare demê lezatiya barge û dîsa biyavê mugnatîsî bêjîn stîm bû anku heke lezatî stîm bû li ser biyavê mugnatîsî di vê rêjî de goşeya me dibîte not pile dîsa hêza me dibîte mezintirîn qedare. Em bêhne têbîniya sê jî qutabiyên xweş dibî. Bêjîn hêza mugnatîsî li ser barga li vok dibîte nîva qedarê mezintirîn demê. Bêjîn goşeya di navbeyna arastê lezatiyê û dîsa bêjîn arastê biyavê mugnatîsî sîh pile bît. Çunke eger sîh pile bît saynê sîhê jî dibîte nîv. Qutabiyên xweş dibî ev pisyarên henê li ser evê gelek cara bi şêwazê wîzarî jî hatîne ewana jî li ser şaşê dibihadeyê nediyar kirin hîn cîçiyên evan pisyara hemiya bersiv bidin. Qutabiyên xweş dibî em bihên sê bêjîn têbîniya jî bêjîn. Têbîniya êkê hêza mugnatîsî karnak ede ser bargên rastiyay di nav biyavî de. Vî heke sıfır bû di wî demî de dibêjîn hêza mugnatîsî jî dibîte sıfır. Em bêhne têbîniya duê eger barga karebê pozitif proton yan negatif elektron ya rastiyay bît tinê di biyavê karebê durust ket û biyavê mugnatîsî peyda nabîtin. Em bêhne têbîniya sê. Eger barga karebê muceb proton yan salib elektron ya li vok bîtin ku dibêjinê teziya karebê dê biyavê karebê û biyavê mugnatîsî û pêlên karomugnatisî jî hemiya peyda ket. Qutabiyên xweştivî em behsî arastê hêza mugnatîsî jî bikin. Arastê hêza mugnatîsî dihête destnîşankirin dîv yasa destê rastê. Qutabiyên xweştivî ev e destê rastê. Heger em behsî tibla beranê bikin dibime arastê lezatiyê diyar ket. Ev her çar tiblên henê qutabiyên xweştivî dê bi me arastê biyavê mugnatisî ketin. Hêz nîva bijîn dê ji nîveka destî derkevîtin. Eve jî dê arastê hêza mugnatisî diyar ket. Qutabiyên xweştivî her ser yasa destê rastê dê bi hewe çend têbîniyeka xwarê li ser şaşê deyne diyarkirin. Pêtiviye tu jî van hêmayê tenê bizanî. Otobên xweşdibîn bi karînana yasa destê rastê bo diyarkirina hêza mugnatisî li ser bargeya pozîtîf dê nîva destî bîtin û berovajî wê bo bargeya negatîf anku pişta destî dê bo elektronê bî. Anku nîva destî ev e bo bargeya mûceb pişta destî jî bo bargeya salib. Yan jî qutabiyên xweşdibî tu dişê destê rastê destê rastê em bijîn tu bo Bargeya mûcebê bi kar bînî û dîsa destê çepê tu dişê bo bargeya salib jî bi kar bînî. Qutabiyên xweşdivîn em behsî ronahiyek li ser babetê şaşên televîzyonan bikeyn. Pisyarekê vî şêwazî em bikeyn. Binemayê îşkirina dirustbûna wêney ser şaşê televîzyona li ser çi binyat hatiye danan. Qutabiyên xweşdivîn bersiv bo vê pisyarê li ser hêza mugnatisî kar dikete ser bargeheka livok di nav biyavê mugnatisî de. Qutabiyên xweşdivîn heke em vê pisyarê bi rengekî dî bikeyn ew hêza mugnatisî kar dikete ser bargeheka livok di nav biyavê mugnatisî bo çi dihête bikarînan. Qutabiyên xweşdivîn bersiva vê pisyarê jî bo peydakirina wêney ser şaşa televîzyonê dihête bikarînan. Qutabiyên xweştivî pisyara 12 li navpêdaçûna bendî ew jî li ser evî babetî ye. Boçî wêneyê li ser şaşa televîzyonê têk diçît demê mugnatîsiyekî nêzîkî şaşê dikeyn. Qutabiyên xweştivî ev pisyara li sala 2013 jî hatibû. Bersiva evê pisyarê Biyavê mugnatîsî yê mugnatîsî hêzekê texîte li ser elektronên tîşka kasûdî. Qutabiyên xweştivî em behsî sê têbîniya jî bikeyn pêtiviye tu van her sê Ne gorê tenê ji ber bikey. Em bihên ya êkê bêjîn bargeya protonê yan ya elektronê qutabiyên xweştivî. Qya me yeksan e êk point şeş lêkdayên deh toan salib 19 kolom. Têbîniya duê em behs bikin qutabiyên xweştivî bihîne baristeya protonê em bêjîn M ya protonê ew jî êk point 67 lêkdayên deh toan salib 27 Kîlogram e. Em bihîne ya sê qutabiyên xweşdivî barista elektronê ew jî êma me yeksan e neh point êk lêkdanî deh toan salib 31 kîlogram. Qutabiyên xweşdivî em bihîne nimûna pênc dal tenûlkên em bêjîn bargeyî di nav biyavê mugnatîsî de. Nimûna me bi evî şêwe ye, Protonek arastê rojhelatî dilivît, berhengarî hêzeka mugnatîsî dibît qedarê wê 8.8 lêkdayîn deh toan salib 19 newton. Berhev silal be. Ji encamê biyavê mugnatîsî yê goya erdî, qedarê biyavê mugnatîsî yê erdî di wê Xalê de 5.5 lêkdayîn deh toan salib 5 tesla ye. Berhev bakurî ye. Lezatiya Protonê bijmêre bo zanîn qutabiyên xweşdivîn barga protonê êk point şeş lêkdayên deh toan salib 19 kolam e. Em bên qutabiyên xweşdivîn nimûna pênc dal jî em şirove bikeyn nimûne nimûne em bêjîn pênc dal Di vê nimûneyê de qutabiyên xweşdivî hêz ya da me hêza mugnatîsî û hayê wê qutabiyên xweşdivî 8.8 lêkdanî deh toan salib em bêjîn 19 newton û dîsan qutabiyên xweşdivî çi zanyariye dît pisyarê de dayîne me biya jê da me biya me jî 5.5 lêkdanî deh toan salib 5 Tesla. Dîsa bargeha protonê jî qutabiyên xweştiviya da me êk point şeş lêkdanî deh toan salib 19 kolom me lezatî nîne. Qutabiyên xweştivî heker guşe neda me em jî nav pisyarê da nanivîsîn mercekî peyva terîb nebîtin. Hêz yeksan e, em dê bijîn Q bîbî. Viya me yeksan e. F ser Q B. Qutabiyên xweştivî her yekê bînî bidayîne cihê de 8.8 lêkdanî deh toan salib 19 dabeşî 1.6 lêkdanî deh toan salib 19 Lêkdanî qutabiyên xweştivî dîsan bîjiya da me 5.5 lêkdanî deh toan salib 5 qutabiyên xweştivî lezatiya me jî derkevît êk lêkdanî deh toan 5 metr ser çirke. Eve jî qutabiyên xweş dibî 10 wan salib 5. Eve jî bi nisbetî nimûna 5 dal. Qutabiyên xweş dibî em bihîne beraberkirina 5 dal tenûlkên bargayî di nav biyavê mugnatisî de Pisyara êkê, Eger elektronek di nav gurzeka elektronan de berhengarî hêzeka mugnatisî bît berev xwarê, erdî, qedarê wê du lêkdanî dehtuan salib 14 Newton. Demê di nav biyavê mugnatisî de tilivî tundiya wê 8.3 lêkdanî dehtuan salib du Tesla. Bi arastê rojavayî. Qedare û arastê lezatiya wê çend e? Bo zanîn bijîn barga elektronê 1.6 lêkdayîn 10 salib 19 kolom e. Qutabiyên xweştivî em bihîne şirovekirina bijîn pisyara êkê jî. Nav zanyariyên pisyarê de qutabiyên xweştivî hêza mugnatîsiya daim e. Ev e jî bijîn hêza mugnatîsî qutabiyên xweştivî du lêkdayîn 10 salib 14 ya daim e. Em bêjîn hêza mugnatîsî qutabiyên xweştivî du lêkdanî 10 salib 14 ev e Newton ya daim e û arasteyê jî berev berev xwarê. Dîsa qutabiyên xweştivî biyavê mugnatîsî yê wê jî 8.3 lêkdanî 10 salib du Tesla arasteyê jî qutabiyên xweştivî berev roj ava ye. Roj ava. Dîsa em bihên qutabiyên xweştivî barge jî meya hey 1.6 lêkdanî 10 salib 19 Kolom. Me lezatî nîna qutabiyên xweştivî û dîsa araste jî me nîne. Ji bîr neke qutabiyên xweştivî ev e bo elektronê. Em bihên yasa wê binivîsîn qutabiyên xweştivî F hêza mugnatîsî yeksane Q V B. Qutabiyên xweştivî me vî nîne dibêjîn F ser Q B. Em bihên F'ê ji werbigirin qutabiyên xweştivî F a me Me gotî du lêkdanî 10 salib 14 dabeşî Q'ya me jî 1.6 lêkdanî 10 salib 19 lêkdanî bî jî qutabiyên xweştivî 8.3 lêkdanî 10 salib 2 qutabiyên xweştivî lezatî dê derkevît 1.5 lêkdanî 10 6 metr ser çirke. Qutabiyên xweştivî em hên arasteyê jî diyar bikin. Nav pisyarê de qutabiyên xweştivî dîpiyasa destê rastê ev e destê rastê. Bêjît hêza me berev xwarê. Heke ez bi sabûreyê werbigirim qutabiyên xweştivî yanî bo nav berperî. Ev e hêz bo nav berperî. Qutabiyên xweştivî hîn jî pertoka xwe wekî sabûrê rast dabinin da bi sanahî bîtin bo hewe. Ev e hêz bo xwarê yanî bo nav berperî. Û dîsa biya me jî bo rojavayê qutabiyên xweştivî ev çar tibile bîne ev e vî jî ev rexe rojavaya. Hêz dîsa lezatî me dibêt qutabiyên xweştivî ev e hêz bo nav berperî bî bo rojavayê ev e jî lezatî. Qutabiyên xweştivî heger berê xwe bidê lezatî dê bo başûrê bîtin. Belê em ji bîr nekin elektrona qutabiyên xweştivî dê arastey berovajî keyn. Ev bijîn berovajiya başûrî jî dê bîte çi qutabiyên xweştivî bakur. Anku arastê evê pisyarê jî qutabiyên xweştivî dê bîte arastê lezatiyê dê bîte bakur. Ev e jî qutabiyên xweştivî. Her ev pisyare sala 2017 jî hatibû ew ê jî dê bi li ser şaşê deyne diyar kirin. Hîn jî dişên vîdeo xwe birastînin û bi evêrekê pisyara sala 2017 jî bersiv bidin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara duê ya beraberkirina 5 dal. Biyavekê mugnatisî arastê bakur e qedarê wê 1.5 Tesla ye. Eger elektronek ser û ser berevxwarê yan jî bi arastê erdî û bi lezatiyeka temetî wê 2.5 lêkdayîn 10.7 metr ser çirke bîtin. Di nav biyavê navbirî de bilivît. Barga elektronê 1.6 lêkdayîn 10 salib 19 kolon bîtin. Erê qedare û arastê hêza kartêkinê lê diket çend e? Qutabiyên xweştivî em bên zanyariyên ev ê pisyara duê jî binivîsîn. Pisyara duê biyav yê daima qutabiyên xweştivî ev biyava henê 1.5 Tesla ya daima û arastê wê jî qutabiyên xweştivî berev bakurî yan jî bakur. Dîsa qutabiyên xweştivî lezatî jî ya daima bihayê lezatiyê jî 2.5 lêkdanî 10.7 metr ser çirke. Berev erdî. Ev e berev. Erdî yan jî berev xwarê. Dîsa qutabiyên xweş dibîn barga elektronê jî ya da me Q ya me jî 1.6 lêkdanî 10 tuwan salib 19 kola me. Me hêz ya mugnatîsî nîne û dîsa araste jî qutabiyên xweş dibî me ew jî nîne. Em bihên qutabiyên xweş dibî yasa me Ewa evan zanyariya pêkvegirê det hêza mugnatîsiyeb evî şiklî F a me yeksane Q V B. Q qutabiyên xweş divê êk panc şeş lêkdanî deh panc salib 19 lêkdanî dîsa lezatî jî du panc pênc lêkdanî deh wan em bêjîn heft lêkdanî bî jî qutabiyên xweş divî êk panc pênc em Heger van jimara ji xireka qutabên xwiştibî em lêk bideyn hêz dê derkevîtin şeş, lêkdanî deh wan salib 12 newton. Dê mînît arasta qutabên xwiştibî em dîsa arastê wê jî ka dê çawa diyar kîn. Qutabên xwiştibî ev e dîsa destê rastê. Biya me berev bakur ye ev e bakur yanî serê berperî ev e biya me berev bakurî. Lezatiya me qutabên xwiştibî bo Erdî ye yanî bû nav berperî de dê bi evî şiklî bît qutabiyên xweş dibî. Bî bere bakurî lezatî eve lezatiye bû nav berperî dê mînî têz eve qutabiyên xweş dibî layê rastî ye. Belê em ji bîr nekeyn eve elektron e em bêjîn berev layê rastê yan jî rojhelat eksî rojhelatê an berova jî rojhelatê dê bîte roj ava an ku arastê vê jî qutabiyên xweş dibî dê bîte roj ava ev e arastê hêzê qutabiyên xweş dibî her ev pisyare sala ku dijî li 2015 li wîzarî hatibû ew ê jî dê biha li ser şoşê deyne diyar kirin hîn jî dişên vîdeo xwe pirasînin û bi everekê ew ê pisyarê jî şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bên behsî sê têbîniya bikin ser rêbaza bêjin rêbazeka bargeyê di nav biyavê mugnatisî de. Qutabiyên xweştivî rêbaz yanî rêrew. Em behsî ya yekê bikin. Heke cûrê bargeyê pozîtîv bû wekî proton yan negatîv bû wekî elektron. Şêwe bo biyavê mugnatisî stîn bû, rêrew yan rêbaz dê ya baziney bît. Qutabiyên xweştivî ya duê. Heke cûrê bargê ya pozîtîv wekî proton yan negatîv wekî elektron bû, şêwe bo biyavê mugnatisî terîb bû, rêrew yan jî rêbaz dê ya hêleka rast bî. Qutabiyên xweştivî em behsî ya sêyê jî bikeyn. Heke cûrê bargê ya pozîtîv wekî proton yan negatîv wekî elektron bû, Şêwe bû biyavê mugnatisî xar yan lar bû, rêrew yan rêbaz dê lolpêç bît yan jî xorikmanî bît. Qutabiyên xweştivî ev sê tîbîniyê di me wiha gotîn, em dişên van sê xala kurd keyn nav xişteyekî de ku dê li ser şaşê bi hewe deyne diyar kirin, paşî hîn jî dişên evan pisyarên xarê Bersiv biden ser evî xiştey. Qutabiyên xiştî em bihîne pisyarekî bi evî şêwazî. Erê dê çi çê bît eger bargeyeka pozîtîv bi şêwekê stûyîn çû di nav biyavekê mugnatîsî de. Qutabiyên xiştî ev pisyara li sala 2002 û 57 jî hatibû. Em bihîne bersiva evê pisyarê. Barge dê li ser rêbazeka bazineyî dê libît di nav biyavê mugnatîsî de. Ewa hêza mugnatîsî dê yeksan bît bi çwêke hêzê. Qutabiyên xweştivî em bihên evê yasa vê jî em bijîn bi ser mînîn ka dê çawa bîtin. Nav pisyarê de qutabiyên xweştivî çunkî şêwekê stîne dê çwêke hêz û hêza mugnatîsî yeksan bin. Eve çwêke hêz FC yeksan e bi F a mugnatîsî. Qutabiyên xweştivî FC yeksane M V duca ser R yeksane hêza mugnatisî qutabiyên xweştivî çunkî stîne em gûşê nanivîsîn dibîte Q V B. Ev duca lezatiyê digel vê lezatiyê dê kurt keyn heke em lêkdana tîreyî jî çêbikeyn em bêjîn M V yeksane Q B lêkdanî R. Qutabiyên xweştivî heker me R viya em dişên bêjîn M V ser Q B. Qutabiyên xweştivî dîsa em ji bîr nekeyn ku di bendê duwê de her wesa di sefa 11 jî de an pola 11 de M lêkdanî vî dibîte P, P jî hêla tewjime li vêrê ara me dibîte yeksane P ser Q B. Qutabiyên xweştivî em çar têbîniya bi hev deyne diyarkirin ser rêbazeka bazineyî bo bargehekê di nav biyavê mugnatisî de. Em bêne xala êkê qutabiyên xweştivî eger cûrê bargê ya pozîtîf wekî protonê arasteyê biyavê mugnatisî bo derveyî berperî bît, rêrew yan rêbaz ya bargehê dê bi arasteyê mîlê demjimêrê bîtin. Qutabiyên xweştivî em behsî xala duwê bikeyn. Heke cûrê bargehê ya pozîtîf wekî protonê arasteyê biyavê mugnatisî bo nav berperî bîtin, Rêrew yan rêbaza bargehê dê berova jî arasteyê mîlê demjimêrê bîtin. Em bêhne xala sê. Heke cûrê bargehê ya nîgetif wekî elektronê arasteyê biyavê mugnatisî bo derveyî berperî bîtin, rêrew yan rêbaza bargehê dê berova jî arasteyê mîlê demjimêrê bîtin. Em behsî xala çarê bikin qutabiyên xweş dibîn. Heke cûrê bargehê ya nîgetif wekî elektronê arastê biyavê mugnatisî bo nav berperî bîtin, rêrew yan rêbaza bargehê dê bi arastê mîlê demjimêrê bît. Qutabiyên xweş dibîn ev van çar têbîniyê di me biha gotîn dê biha di xiştekî de kurt keyn û li ser şoşê deyne diyar kirin. Paşî tu dişê vîdyoya xwe bi rast înî û ewan pisyarên xwarê jî hemiya dîvda bersiv bidey. Qutabiyên xweştivîn em bihên ew pisyarên bersiva kurt hey nav pêdaçûna bendî da pisyara 11. Şêweyekî nîgar bike, rêrewa bargeyeka pozîtîf diyar bike, demê. Di astê berperî de tilivît di nav navçeyeka biyavê mugnatisî de arastê wê bo dervey berperî bîtin. Qutabiyên xweştivîn Nîgar an şêwê evê pisyarê jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Paşî qutabiyên xweştivî em bêhne pisyara dehê. Du tenolkên bargeyî havêtine di nav navçeyeka biyavê mugnatisî yê stîn ser. Lezatiya wan tê de hey. Eger her du tenolke bi du arasteyên berovajiyêk hatine ladan, tu çi derbarey wan derencam dikey? Qutabiyên xweştivî Çunkî arastên her duka de berovajî ne, du bargên me ciyawaz hene. An ku cu çêd bît, êk ji wana proton bît ya dijî elektron bît yan jî êk bargeya muceb ya dijî bargeya salib. Qutabiyên xweştivî, em vêyîne pisyara 15 di nav pê de çûna bendî de. Erê, çêd bît biyavekê mugnatisî yê negor elektroneka rawestiyay bilivînît. Bersiva xwe ron bike. Ev pisyara qutabiyên xweştivî li sala 2013 û 14 hatibû. Bersiva evê pisyarê nexêr biyavê mugnatisî tinê kar dikete ser bargên li bûk. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara 11 nav pêdaçûna bendî de wesa dane ku elektronek yê bi dîv protonekê ve berev serê vî berperî diçin an ku berev bakurî. Biyavekê mugnatisî bûna berperî ji nişkekî ve êxiste ser. Erê dê 40 her du tenûlkan hêt. Qutabiyên xweştivî em bên vê pisyarê wêne bikeyn û paşî bersiv bideyn. Qutabiyên xweştivî ev e elektronek bargeya wê ya salib e ya dîv protonekê Çîtin her du bû serê evî berperî, eve berev bakurî yan jî serê berperî. Ji nişkekê ve biyavekê mugnatisî bû nav berperî hatet rêya wan da. Eve bî bû Nav berperî qutabiyên xweştivî. Em bihîn destê rastê bikar bînîn ka elektron dê bo kîş arasteyê ladet û dîsa proton dê bo kîş arasteyê ladet. Qutabiyên xweştivî ev e destê rastê biya me bo nav berperî ew ya dirist e lezatî jî bo serê evî berperî. Qutabiyên xweştivî Barga muceb dê bû layê çepê ladet, belê bargeya salib yan jî elektron dê bû layê rastê ladet. Qutabiyên xweştivî her ev pisyare li sala 2015 jî hatibû ew ê jî dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara hevdê di nav pêdaçûna bendî de di her êk ji evan barên bijîn ku li ser saboreyê de diyar kirî arasteyê li vîna Tenûlkeyekê bargegirî bi bargeya pozîtîf û arasteyê hêza mugnatisî ya li ser peydabûyî bi kar bîne bo diyarkirina arasteyê biyavê mugnatisî. Qutabiyên xweştivî ev e her sê wêne me yê bi hewl ser. Bijîn saborê wê nekirîn em bêyîn arasteyê biyavî di ça diyar kîn. Qutubiyên xweştivî da bîn nev bîra heve. Nîva destî ev e hêza mugnatîsî ye. Ev çar tible biyavê mugnatîsî ye û ev tibla beranê jî em bijîn arasteyê lezatî ye. Qutabiyên xweştivî em bihêne wênê êkê. Ji bîr neke qutabiyên xweştivî ev sehmê biçîkê li ser hêmaya ew bi tenê ramana wê arastedar e. Em bihêne ya êkê qutabiyên xweştivî. Ev e min destê xwe yê rastê dana. Lezatî bulayê çepê ye. Ev e min destê xwe qulpand. Ev e lezatî bulayê çepê. Belê hêz vê dibû serê berperî bît qutabiyên xweştivî ha vî şiklî dê çêbîtin. Ev e hêz bû serê berperî. Ev e lezatî jî bulayê çepê. Qutabiyên xweştivî ev çar tibile dibine biyav. Ev e jî bû dervey berperî ne. Anku biya me di vî wêneyî de bû dervey berperî. Qutabiyên xweştivî em bihîne wêneyê ba ew jî dîsa qutabiyên xweştivî. Em bihîn destê xwe bi kar bînîn hêz bû serê berperiya ev hêz bû serê berperî çêbû dîsa lezatiya me jî bû ji derveyî berperiya ev çar tiblêt me arastê biyê diyar dikem bûlayê rastê an ku li vêrê Twênê duwê de biya me bo layê rastê. Em bihîne yê sê qutabiyên xweştivî di vî wêneyê de em bihîn destê xwe bidanîn viya me bo nav berperiye ev e viya bila bişte nav berperî ev e me vî kire nav berperî de hêj jî dirêz bû bo layê rastê ev çar tibilên me bû serê berperîna an ku biya di vê rê de qutabiyên xweştivî biya me bo serê berperî. Qutabiyên xweştivî ev e jî bi nisbetî pisyara hevdê bû. Qutabiyên xweştivî her pisyarek li ser evan wênan sala 2014 jî hatibû ew ê pisyarê jî dê bi li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî ev roj em geştine di mahiya wana xwe heta em û hîno wana ku dî di heweyê ne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.